بسم الله الرحمن الرحيم. لأذكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر النونية. In pangadjian ta mahapun ini. Na, insya Allah, salaggu'-laggu' pangadjian. Karna' pangagad sin kita salaggu'-laggu' diyaakan sin Tuhan. Ha lawm sin parman niya, فاعلم أنه لا إله إلا الله. In kamaksuran sin ayat, nangdaki katu', in hipapaingat in la ilaha illallah. Hipapaingat in la ilaha illallah. Na in muna-muna kagunahan, kahatihan sin kita tungud pa kalimatut tawhid. Amuna in la ilaha illallah. Muna-muna in kalimatut tawhid. In maana kalima manunjuki pa panawhid pa Allah. In maana sin kalima kabtangan. Hipanawhid ta pa Allah amuna in la ilaha illallah. Di ha ini, tayakkup in katan bangsa muslimin. In pagtawagun kalimatut tawhid, amuna in la ilaha illallah. Tayakkup in bangsa muslimin, in pagtawagun kalimatut tawhid, amuna in la ilaha illallah. Sumagawa', na awn in pagsulang pamaham ha maksud iban maana luun sin la ilaha illallah. Tungud pa maana. Di' ta pa masabbut in maana iban sin luun sin la ilaha illallah. Lagi' na amu yadtu in mahalga'. Amu yadtu in mahalga'. Sa' matampal katu' in nakasulat yaun, la ilaha illallah. Na lapal sadja. In lapal nagdara siya maana. In lapal suku' sin dila', in maana suku' sin atay. Suku' sin atay. Na jari, in mahalga' kagunahan sin kita, in maingat sin la ilaha illallah, atu masala. Tu masala, atawa upat, ini kaisa, rukun sin la ilaha illallah. Tungud sin rukun sin la ilaha illallah. Ini karuwa, tungud isab pa manga shurut sin la ilaha illallah. Ini karuwa masala. In hikatu masala, mahalga' kagunahan ta, amuna in manga fadail. Hati niya kalabbihan sin la ilaha illallah, kabiddaan niya. Ini kaupat masala, amuna in lilay kaina sin guru, nawaqidu la ilaha illallah. Amuna in manga makabatal isab kaniya. Bang ta ini kahatihan na marayaw in upat, dakula' na pangadjian. Hikapangagad ta pa pardaakan sin Tuhan, فاعلم أنه لا إله إلا الله, hipapaingat katu' in la ilaha illallah. Na jari, tagnaan ta ha masala panagnaan. Amuna in rukun. In rukun sin la ilaha illallah duwa. Hikaisa, an-nafi. Ini karuwa ithbat. Nafi, iban sin ithbat. In nafi ha kabtangan la ilaha. Didtu in nafi. In ithbat ha kabtangan illallah. Jari, unu in maana sin nafi, unu in maana sin ithbat? In maana sin nafi, amuna in napihun sin kita. Napihun ta, in maana batalun ta. Batalun. In maana sin la ilaha, wayruun Tuhan mapatut pagtagipunan. Napihun ta yadtu. In awn Tuhan mapatut pagtagipunan, batalun ta siya katan. In nafi, iban sin ithbat, subay maawn ha tu parkala' di katu'. Hikaisa, ha pangahagad sin atay ta. Napihun ta, ha jantung ta. Ini karuwa napihun ta ha dila' ta, ha waktu kita Maglapal na kaniya, magnaik saksi'. Amu na in kabtangan, la ilaha. Na ini katu' na piyun ta, ha hinang sin anggawta'. In maana in anggawta', tari na himinang ibadat, pamarugay niya na Allah. Ini yadtu nafi. Di' kita mangayu'-ngayu', pa piyapanjari, ini yadtu nafi. Kini yadtu. Mahuli, rukun ikaruwa amu in ithbat. Ithbatun ta isab. Tantuhun ta. Bunnalun ta. Amu na in ha kabtangan illallah, malaingkan tunggal Allah. Bang ta hambuukun na, la ilaha illallah, wayruun Tuhan mapatut pagtagipunan ha kasabunnalan, malaingkan Allah. Malaingkan Allah. Wayruun Tuhan pagtagipunan, nafi. Illallahu, malaingkan Allah, ithbat. Hati niya in panawhid sin kita pa Tuhan, nabukuran ha nafi iban sin ithbat. Nabukuran dayn ha nafi iban sin ithbat. Bukuhun ta na ha lawm sin jantung ta. Di' man na parachayahun na. Hipamung na sin dila' ta. Amuna la ilaha illallah. Sarta' paragbusun ta in nafi iban sin ithbat ha hinang sin anggawta' ta. Ha, amu yadtu na, no? In rukun sin la ilaha illallah. Okay na.